Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo, anapauluan. Ti datdatlag nga ulas. Agmaymaysa nga agbibiyag ni Dondon ubing. Kinay kayat na ti agnaed nga adayo kadagiti kalugaran na, gapo takanayon damet nga uyawan daytoy. Tamalaksid akul lapit, nalupoy pay daytoy. Ngam iti yaadayo na iti lugar da, nakarkaro met gayam, apan nakigasang gasat, ti mapasaran na. Gapo ta naisarong da itoy, iti pagarian, ti Encantasia. Ket Ala, anya lugar da ito'y ayan ko. Kan kasano anak agtengak dito Saan matan nga iti bakir nga yan ti kalapaw ko da ito'y alugar? Sa balin da ito'y. Kasano nga nakadanunak dito Ha? Adamang nagkungakat katawa. Ang jakmat makita. Ibagdagada abanwar nagtaon iti lubong dagiti tao. Asino ka? Apay adi ka makita. Anya lugar to'y ayan ko. Ha? Awanan? Jakon manggagpay dayjay. Asino dayjay? Kun anya lugar to'y ayan ko. Sigurado ka kaditi bagbagam, bro, ha? Juan Belzebul, nakita si Mangpatan ti Banwar ang nagtaod iti lubong dagiti tao. Sa dino ti ayan dayjay abanwar, tay-tapay laeng, gibusakon. Di ka ganat, dumtang matlang ti kanito, ti panagsangoyo. Ti kayat ko, ket itan. Jakun makauray pay. Kayat kun aridisen dayjay anagtaod iti lubong dagiti tao. Kayat ko apanagnakan, asyak lang ti kasiglatan aman nakigubat ditoy. Siyak lang ti rumbeng apagtamdan, dagiti amin aparswa ditoy Encantasia. Pudnaw ang nasiglat ka. Ngamlag-lagi pang tinaipad to. At iwan nakati maisarong ditoy anagtaod iti lubong dagiti tao. Jak itulok. Saan amabalin, broha? Prinsesa Venosa, dimtang titagiuray tayo. Damaleya, adan namnamak amakitak pay dagiti naganak kanyak nga impupok ni Belzebul. Madaydayaw a prinsesa? Kailiw kun ti amak nga ari, kanti inak arena. Kayat ko idan amakita. Adupay apan nubok tinasken alasatan ti Banwar. Sakbay ang maispal na dagiti dadakkel mo, madaydayaw a prinsesa. Kasta tinailanad iti padto. Amok dayta. Ngamdakkel ti pamatik, nga atiwan ti Banwar ti kinadakas ni Belzebul. Agtalekak iti Banwar ang nagtaod iti lubong dagiti tao. Nabannog ako na magmag na. Ngamjak agsardang. Nasken na masarakat ti dalan kung agsubligay lugar may. Jak kayat ti... Ha?
At daag gilgilap iti dayjay abanda. Anya nga ta dayjay? Ha? Agtatapaw nga ulas? Nay, nagdiso iti sangwanak. Kasla kayat nangagsakayak kan kuana. Ay, anya nga iti rumbang nga ramidak. Agsakayak nga ta? Makamuditan. Agsakayak iti da ito nga ulas. At da ita. Agtayabon ti ulas! Datlaglakit di da ito nga ulas! Makatayab! Makita! Iti datdatlag adanom. Asinukon ti datdatlag nga ulas. Titaw asimang bay dito'y inkantasya. Sigurado nga itulod na dayjay at tao. Iti ayan ni Prinsesa Venusa. Aniya. Saan ang mabalin? Jak itulok ang makagteng dayjay at tao. Iti ayan ni Prinsesa Venusa. Nga mawanan ti maramidam Belzebul. Nakasakayan ti tao iti datdatlag nga ulos. Kasano ko ba ang malapdampay? Sika ti manglapad, broha. Agsakay ka iti walis tingting mo. Takamatem ida. Lapdam ang makagteng dayjay at tao iti ayan ti prinsesa. Anya? Agtignay kan, no di mo kaya't adusaan ka. Agtignay kan. Sa dino nga tati pangipanan kanyak to'y datdatlag nga ulas nga agtayab. Itay pelang agtatapaw kami iti angin. Ha? Dayjay manenti. Ha? At damang kamkamat kada kami abakit ang nakasakay iti walis tingting. Saan ka nagpaligay? Amakadanon iti ayan di prinsesa! Ha? Anyang nga tanti sa sawon day ta abakit? Ha? Pimaspas ti pa nagtayop ti datdatlag nga ulas. Kumputa ka na yung bag. Tapno saan ka matinag. Prinsesa Venusa, kitaan nyo ti datdatlag asarming. Ti datdatlag nga ulos ti amak dayta. Nakasakay kan kuana ti tao amang isalbar kada tayo. Manipod iti kinadakas ni Belzebul. Kamkamatan ti bruha abuyot ni Belzebul ti banwar tayo. Madaydayaw a prinsesa. Damaleya, ang mga numaisagmak ti banwar. Prinsesa Venusa? Saan ang mabalin ang maisagmak ti banwar? Tano mapasamak dayta. Awanan apulos tinamnamapay ang maispal tayo iti kinadakas ni Belzebul. Datdatlag nga ulas. Anya ti aramidak. Ibagam, tapno mapaksat ta ti mangkamkamat kadata. Kontrolan na, Tonton. Ha? Sika ti mangiturong kanya. Tapno masursurom no kasano ang makontrol na. Ha? Talaga datdatlag? Agsao ka pa'y gayan? Kartingam, Dondon. Saan kan nagtaktak pa'y? Kontrolan na kon. Iturong na. Sige, datdatlag nga ulas. Ha? Kabalan ka nagpaiswa kontrolin. Kita, Dondon. Sikan ti makam mo. Ika gumam amat nagtibruha. Iti nagsakayan na. Day talang ti pamuspusan. Tapno maparmag mo ti bruha. Sige, datdatlag nga ulas. Aramidak timbagam. Saan ang mabalin daytoy? Kinabaulanan ti tao a kontrolan ti datdatlag nga ulas. Kasano ang napasamak dayta?
Bruha! Nasken amaparmek mo ti tao. Di kag paatiw ken kuana. Awan ti maaramidak. Ta sa anak met amakatayab. Isu akapilitan abuya eklatan ti agburburek adanom. Noan niya dagiti mapasamak. Ay, delikado na ito eh. Kabaulanan ti tao a kontrolan ti datdatlag nga ulas. Ngam sa anak apaatiw, iti daytagan ganat. Kalat na nagpukaw ta. Isa dino tinapananda. Isaan amabalin amayaw awandak. Naskan ama sa pulak matlay da. Itinag ka, bruha! Tanglag ti agtayab awal sa ating ting ti bruha. Jak ibatan da ito awalis ting-ting. Tapno dinan masurutan pa iti bruha. Saan amabalin da ito'y? Natnagan ti bruha. Manipod itinagsakayan na awalis nga agtayab. Kaya't asawon da ita. Naparmak ti gangan na ti buyot ko ang bruha. Masken amabilin ko ti daduma abuyot ko. Tapno agsagana da. Sigurado, sapulan na kami dayjay agang ganaet. Isuanas ken ngagsaga na kami. Naragsak nga isasangbay mo dito Encantasia, Dondon. Ha? Amunak? Uwan, si Kati Banwar anabayagmin nga inururay. Anya? Di kayo maawatan. Dumngag ka iti bagakan ka. Katsapay la kuma. Taapaman amang ngagam ti amin. Kat si sasagana kalata amang tulong kada kami. Napanan ni Dondon, madaydayaw a prinsesa. Imot na ti kampilan ti madaydayaw nga ari. Namnamaag ti panagbaligi na. Amok nga agbaligi ni Dondon amang parmak ka ni Belzebul. Sapay la kuma. Amkak nga amangan no agdwadwa iti kabailan na. Takas iti nakunanan. Kanayon a mailidding ijay lubong da. Gapo iti pisikal alangana kan kinalupoy na. Agtalagak ka ni Dondon. Tano talaga ko maalupoy. Di na ko manatengel ti agtaytayab awalis ti bruha. Madaydayaw a prinsesa? Iso nga agtalag ka kumamot kan kuana. Amok nga agbaligi ni Dondon. Matulungan na tayo kontra iti kinadakas ni Belzebul. Awanen ti bruha. Isungag saga na kayo. Tamok nga itunda dito'y tidatdatlag nga ulas. Dayjay agang ganaet. Kaya't ko aparmakan tayo. Dayjay agang ganaet. Belzebul! Shakti sangwam! Nagturad kan adim marop dito'y teritoryo. Tao. Shakti manggibos iti kinadakas mo! Kat ispalat dagiti dadakkel ni Prinsesa Vinosa! Da kayo apasurot ko. Parmakan nyo day taagang ganlaot! Datdatlag nga ulas! Ipakitam tipan nakabalin mo! Naparmak ti ulas dagiti buyot ko. Kat ita, Belzebul! Agsagana ka! Sika ita ti parmakak! Baba ni ti kampilan ti madaydayaw nga hari! Saan? Saan amabalin amaparmak na? Awanan ti maramitam! Datdatlag ka kampilan! Parmakam ti kinadakas ni Belzebul! Masisira pa itilawag agtaon iti kampilan. Kanibusan naman, Belzebul!
Agyamanak, Dondon. Di na kami pinaay. Agyaman akmat, tanagtalag kayo itikas kanyak alupoy ijay lubong mi. Pudno alupoy ka. Ngam nadalos ti panagpuspusom. Iso asika ti mako na apudpudno a banwar. Prinsesa Vinosa, Ita, mabalindakan nga itulod ijay lubong yo. mabalin ka dingag na daklangan ditoy. Naragragsakak ditoy, tasanak a mauy-uyaw. Sana kas ijay lubong mi. No day tatikid daw mo, mapatgan, Dondon. Tadagitikas kan ka katrumbang la maipatag. Kan maipaayan iti umno nga atensyon. Husto ka. Naulpit ti tao. Ngam dito'y engkanta siya. Di munton mapadasan pa'y ti maulpitan. Tano awan ti serbim ijay lubong yo. May sakamot abanwar dito'y engkanta siya. Nagnaed nga rodan ni Dondon, ijay inkantasya, ubing. Kat dinan, napadasan pa'y, tinaimamag ken nauyaw. Kat laglagi pa nyo, ubing, saan arombang nga uyawan dagiti parswa, nga adda pakapilawan da. Rombangkit di nga andingayon nyo ida. Raaman nyo ida, tadayta, ti isursuro, tinabalitukan, nga adal. Bueno bing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.